Сахам далбар хотуна, номоххо киирбиккин, үрүҥ көмүс симэхтэригин иннигэр кэннигэр иилинэн оргуйдук астаҕын. Сахам далбар хотуна, кэрэҕин даҕаны, киэргэнэн симэнэн турарын күндүтүн манытын. Сахам далбар хотуна, кэрэҕин даҕаны, хараҕы манньытар эриэккэһиҥ эгэлгэтин. Сахам далбар хотуна. Сахам далбар хотуна, кэрэҕин даҕаны, киэргэнэн симэнэн турарын күндүтүн манытын. Сахам далбар хотуна, кэрэҕин даҕаны, хараҕы манньытар эриэккэһиҥ эгэлгэтин. Сахам далбар хотуна, кэрэҕин даҕаны, киэргэнэн симэнэн турарын күндүтүн манытын. Сахам далбар хотуна, кэрэҕин даҕаны, хараҕы манньытар эриэккэһиҥ эгэлгэтин. Сахам далбар хотуна. Үөлээннэһэн үөскээбит үүнэр үтүө ыччакка ыксалаһан олорор ытык-мааны ыалга итии истиҥ сахалыы төлөөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Быйыл дойдубутугар дьиэ кэргэн, онтон өрөспүүбүлүкэҕэ оҕо аймах сыла. Ону кытта тэҥҥэ 30 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир саха дьоно бары таптаан ааҕар, бастыҥ сүбэһит оҥостон кэлбит сурунаала Далбар Хотун. Мантан сэдиптээн Саха бэчээт аптаныамнай тэрилтэтин кытта Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа холбоһуктаах барылбытынан Далбар Хотун өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэһи тэрийии буолла. Онон сааскы чаҕылхай, ылааҥы киэһэҕэ үөрэн-көтөн, долгуйан туран Далбар Хотун 2024 күрэспитин саҕалыыбыт. Күндү Саха сирин олохтоохторо, эһиги муус устар бастакы чыһылатыттан 16-ка диэри күрэс кыттааччыларын дьиҥ чахчы далбар хотуттар тустарынан биэриилэри астына дуоһуйа биһиги күөх экраммытыгар көрбүккүт. Онтон бүгүн доҕоттор кинилэр манна тиһэх түмүк ылаарылар биһиги студиябытыгар муһуннулар. Онон доҕоттор, бүгүн күрэспит түмүгэр Саха сирин далбар хотунун үрдүк ааты ким ыларын билиэхпит. Кырдьыга даҕаны тоҕус чулуу ийэттэн, улахан хаһаайыстыба хаһаайкаларыттан бүгүн бастыҥтан бастыҥы талар биһиги жюрибытыгар ыарахаттардаах буолуох курдук дии. Оннук, онон доҕоттор, бүгүҥҥү күҥҥэ уустук сололоох жюри чилиэттэрин билсиһиннэриэҕин. Наталья Ивановна Харлампьева, Саха сирин народнай поэта. Мария Николаевна Габышева, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ. Сардана Семеновна Атакова, Далбар Хотун 2021 сыллааҕы күрэһин кыайыылааҕа. Александр Павлович Атласов, Үл Түмэн тыа сиригэр уонна аграрнай бэлиитикэҕэ сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ. Аял Александрович Аммосов, Саха сирин үтүөлээх артыыһа. Саха дьахтар таҥаралаах. Чахчыта даҕаны дьаһаллаах, мындыр быһаарыныылаах, иистэнньэҥ имигэһэ, асчыт ааттааҕа, чугас дьонун уустук үлэтин, күннээҕи олоҕун үмүрүтэн, чэпчэтэн, олох устун дьулуруйар дьахтары сахалар барахсаттар ытыктаан, убаастаан таҥараҕа тэҥнээтэхтэрэ. Дьэ эрэ доҕоттор, бүгүҥҥү күрэспит таҥараҕа тэҥнэнэр иэримэ дьиэ иччилэрэ, күн күбэй ийэлэрэ, эйэҕэс эбээлэрэ. Дьэ эрэ, күндү доҕоттор, бастакы түһүмэхпит бастакы кыттааччытын кытта билсиэххэйиҥ. Горнай улууһун Мытаах нэһилиэгин далбар хотуна Чемизова Снежана Сергеевна. Үтүө киэһэнэн Сахабыт сирин ытык-мааны олохтоохторо уонна убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ. Бытырҕан тымныылаах, тумарык туманнаах, туруук таас хайалаах, байанайдаах баай тайҕалаах, ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуллубут ытык-мааны дьоннордоох, ыллыыр-туойар ыччаттаах, Тымныы оройугар, Өймөкөөҥҥө күндү мааны төрөппүттэрбэр үөрүүнү бэлэхтээн, күүтүүлээх соҕотох кыыс буолан күн сирин көрбүтүм. Орто дойду көрдөрүүтүнэн, окко түспүт сэрэбиэйбинэн, дьылҕа хааным ыйааҕынан Горнай биир саамай кэрэ сиригэр, кэпсээҥҥэ киирбит кинээстэрдээх, ааттаах-суоллаах суруйааччылардаах, ойуулуур-бичийэр худуоһунньуктаах, чулуу артыыстардаах, ырыаһыттардаах, ымыылаах сиргэ Мытаахха, үлэни өрө туппут Чемизовтар дьиэ кэргэттэрин соҕотох уолларыгар Руслан Владимировичтыын харахпытынан хайҕаһан, сүрэхпитинэн сөбүлэһэн, көмүс көлүөскэ кэтэммит олорбуппут ровно 30 сыла буолла. Күн сирин көмүс утахтарыгар икки кэрэчээн кыталык кыргыттарга күн сирин кэрэтин көрдөрбүппүт. Эркин курдук эрэнэр, аҕа ууһун ааттатар, ийэ ууһун тэнитэр, инникигэ эрэлбит, эрчимнээх санаалаах, харыстыыр дьылҕалаах, эр бэрдэ уол оҕолоохпут. Эмис эти, үрүҥ илгэни дэлэтэн, аҕыһуонтан тахса хороҕор муостааҕы, бөҕөһүнтэн тахса сыспай сиэллээҕи, түөт араас дьиэ көтөрүн саха ыалын сиэринэн көрөн-истэн олоробут. Аныгы үйэ тэтиминэн ыраахтан кэлбит ыалдьыттары маанылаан көрсөөрү, Ытык Эбэ алааска быйаҥнаах агроусадьба хаһаайката буолабын. Бүгүҥҥү киэһэ кыттыылаахтаргар иэримэ дьиэ иччилэригэр, хараҥа дьиэ хараҥаччыларгар, сахам далбар хотуттарыгар ситиһиилэри, убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэҕэ уонна көрөөччүлэргэ истиҥ киэһэни баҕарабын. Жары күнді доғыттыр, өрөйдүбүт, чөрөйдүбүт, горный луха, баргытто, чемизевтарға ким жарый? Көрсүң иккис кыттааччы бутын үйе білі улуғыттан Тамалакан нехилегиттен Марианна Афанасьевна Савинованы. Талы талбахан улақ, таян сытар көк тыалақ, Саха народной поэта Семен Титович Рукап, ырыатыгар хохонугар ылламмыт, чөл ологу өрө тутар, Үөһэ улуһун Тамалакан нэһилиэгин Саабынаптар дьиэ күн күбэй иэлэрэ Савинова Марианна Афанасьевна буолабын, аяр тутараатым Нуралдьыйа. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Савинов Александр Семенович Тамалакан орто оскуолатыгар охраннигынан үлэлиир бааһынай хаһаайыстыба салааччыта. Сыспай сиэллээҕи хороҕор муостааҕы иитэбит, үрүҥ илгэни тэнитэбит. Улахан уол Урустам идэтинэн инженер ыраах Усуйаана улууһугар үлэлии хамсыы сылдьар. Иккис уол Слава идэтинэн тимир суолу тутааччы, дьоллоох Дьокуускай куоракка олорор. Түөт минньигэс сиэннээхпин. Үһүс уол Арылхан номнуо эр бэрдэ буолалаатта. Иккис кылаастан ат сүүрдэн, улуустааҕы, республикатааҕы күрэхтэргэ улуус чиэһин ситиһилээхтик көмүскүүр. Витя убайыттан харыс да хаалсыбакка, тустарын быыһыгар ат сүүрдүтүнэн, ат баайытынан ситиһилээхтик дьарыктанан, олоҥхо ыһыаҕын абсолютнай чемпиона. Эрэл, эрэллээх киһибит сэттис кылааска үөрэнэр. Историяны, политиканы интэриэһиргээн үөрэтэр, сайынын сир астыырын туохтааҕар даҕаны ордорор. Икки нарын намчы кыталык кыргыттардаахпын. Улахан кыыспыт Нарьяна сэттис кылаас үөрэнээччитэ. Кыра кыыспыт Сайынаара үһүс кылаас үөрэнээччитэ. 44 сааспырын күн сирин көрдөрбүт дьоллоохпун. Кыргыттарым иккиэн аяр тутар, ыллыыр туойар дьоҕурдаахтар. Үгүс улуустааҕы, республикатааҕы күрэхтэр кыайыылаахтара. Оҕолорбунан, сиэннэрбинэн, таптыыр кэргэмминэн, истиҥ доҕотторбунан, сүбэлиир амалыыр амалыыр кырдьаҕастарбынан дьоллоох киһибин дэнэбин мин куйаар кыыһа Нуралдьыйа. Дьэ, кырдьык даҕаны Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Марианна Афанасьевна олус талааннаах дьиэ кэргэннээх эбит. Оннук. Дьэ күндү доҕоттор, уруйдаан айхаллаан көрсүөҕүн үһүс кыттааччыбытын Рожина Марианна Дмитриевна Нам улууһун Хатыҥ Арыы нэһилиэгэ. Үтүө күнүнэн, күндү доҕоттор, кэрэ далбардар, ытыктабыллаах дьүүллүүр сүбэ. Үс үллэр үөстээх, үлүскэннээх сүүрүктээх, Элиэнэ эбэ хотун үрдүк мыраанын анныгар киэркэйэр, куба көтөрү түөлбэлээн үөскүүр Эҥсиэли хочотугар. Хатыҥ чараҥалардаах Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр Баараҕай Аал Луук мас лабаатын анныгар Марианна Егор сүрэхпитин холбоон алаһа дьиэтэринэн Рожиттар, Эверстовтар дьиэ кэргэн олоробут. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Егор Елисеевич идэтинэн учуутал. Кини олус холку майгылаах, ыллыктаах толкуйдаах, амарах аҕа, тапталлаах эһэ. Мин Дьокуускай государственный университет педагогическай факультетын бүтэрэн, алын кылаас учууталын идэтин ылан, үөрэммит оскуолабар үлэлээбитим номнуо 37 сыла буолла. Кэргэмминээн иккиэн Эверстовтар, Васильевтар педагогическай династия салҕааччылара буолабыт. Биһи ыал Остуоруйа дойдутуну үс уол оҕолоохпут, үс кыыс сиэннээхпит. Улахан уол Александр бэйэ дьыалатын тэринэн үлэлии-хамныы сылдьар. Кэргэнэ Татьяна Нам бастакы нүөмэрдээх оскуолаҕа география учууталынан таһаарыылаахтык үлэлиир. Кинилэр үс кыыс оҕолоохтор Саяна, Диана, Ариана. Орто уол Сандал медицинскэй институту кыһыл дипломунан бүтэрэн, иккис нүөмэрдээх республиканскай балыыһаҕа травматолог, ортопед бырааһынан үлэлиир, кини билигин Санкт-Петербург куоракка идэтин үрдэтинэн үөрэнэ сылдьар. Кыра уол Даян оскуолатын кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрэн, физико-техническэй институт устудьуона. И ийэбит ситиһиилэрэ. Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ. Российскай Федерация президенин гранын хаһаайына. Россия бастыҥ учууталларын кыайыылааҕа. Саха Республикатын Ил Дархан гранын хаһаайына. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна. Оҕо биһирэбилин ылбыт учуутал аат хаһаайына. Манна миэхэ барытыгар төһүү күүс буолар мин дьиэ кэргэним. Ситим ситиминэн сайдыахха, саха оһуоруну тупсуохха. Сэгэлдьитэ, дьэгэлдьитэ, өрө биэрэ, үөрэ дьүөрэ, үктэнэллэрин күлүллэр. Дьүрүһүтэр, дьиэрэһитэр, хомус тыаһа хоһулаһар, ыллам дэллэм ырыа тардар. Сахан кэрэ киһиргиттара, харах сымныр кустуктара, сахан кэрэ кыргыттара, сарсыҥҥыбыт сарыаллара. Нам улууһуттан Хатыҥ Арыы нэһилиэгиттэн Рожина Марьяна Дмитриевна бэйэтин дьиэ кэргэнин кытта бэйэтин наһаа үчүгэйдик билиһиннэрдэ. Күндү доҕоттор, биһиги студиябытыгар күрэс салгына дыргыйан турар. Хайдах эрэ долгуйбат да киһи долгуйуох курдук. Эн төһө долгуйаҕын иһэрдэн? Оннук оттон көрөөччүлэрбит эмиэ хайда эрэ астына долгуйа көрөлөрө буолуохтааххыт дии саныыбыт. Онон доҕоттор, күөх экран нөҥүө олорор көрөөччүлэрбит эмиэ тон биһигитини, биһиги кыттааччыларбытын өйөөҥҥүт, хаһытаан-ыһытаан биэрин. Уруй! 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 Айхал! Дэтэ курдук доҕоттор. Оттон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биһиги күрэспит төрдүс нүөмэрдээх кыттааччыта биһиэхэ Өймөкөөн улууһун Үчүгэй нэһилиэгиттэн кэллэ. Көрсүҥ, ытыс тыаһынан Ирина Христофоровна Винокурованы. Мин бүгүн эһиэхэ кэпсиэм этэ биир былыргы эбээн үһүйээнин. Бу үһүйээҥҥэ улуу эбээн таҥарата Охотскай сирин аарка бөһүөлэгэр элбэх оҕолоох табаһыт дьиэ кэргэҥҥэ кэрэттэн кэрэ, нарынтан нарын кыыс оҕо төрүөҕэ диэн билгэлээбит. Ол кыыс дьикти куолаһынан ыллаан дьиэрэтэн, эбээн омугун тылын төрүт үгэстэрин тарҕатыаҕа, күн курдук харыстыаҕа диэн анаабыт. Табаһыт Безносовтар дьиэ кэргэттэригэр алтыс, саамай кыралара буолан күн сирин көрбүт. Кыыс төрөппүттэрэ үһүйээн тылыгар сүгүрүйэн эбээн омукка өрүү эйэ уонна үөрүү-көтүү баар буоллун диэн Ирина диэн аат иҥэрбиттэрэ эбитэ үһү. Ирина кыра эрдэҕиттэн төрөөбүт төрүт тылын, эбээн ырыаларын, үҥкүүлэрин олус диэн сэҥээрэн истэрэ, дуоһуйан ыллыыра эбитэ үһү. Арай биирдэ Ирина айылҕалыын алтыһан, дьикти алыпка куустаран, нарын ырыатын ыллаан, үрүмэччилии көтө-дайа үҥкүүлээн тэлээрэ сырыттаҕына, Сэмэн диэн саха чулуу сылгыһыт уола сытыы хараҕын быраҕан олус диэн астына таптыы көрбүтэ үһү. Уол көрөөт, дьэ бу сылдьар эбит айыылартан анаммыт, сүрэҕи нарыннык уулларар, сирдээҕи аанньала буоларын этинэн-хаанынан тута таайбыт. Эдэр дьон бу күнтэн ыла таптал сырдык уотугар умайыктанан, бииргэ өрүү буолуохтаахтарын өтө таайан, сүрэхтэрин холбуурга быһаарыммыттар. Саха чулуу уола Сэмэн, эбээн кэрэ кыыһын тус маҥан атыгар олордон дойдутугар, тымныы чыпчаалын диэки оргууй сиэллэрэ турбута эбитэ үһү. Эдэр дьон дойдуларыгар хоһуун, үлэһит, эйэҕэс, ыалдьытымсах дьонунан аатырбыт бытарҕан тымныылаах өлгөм баайдаах киэҥ сыһыылардаах Өймөкөөн улууһугар ааттыын даҕаны үчүгэйинэн сураҕырбыт Үчүгэй нэһилиэгэр кэлэн алаһа дьиэни тэринэн сырдык буруо унаарытан олохсуйбуттара эбитэ үһү. Алгыһынан алгыстанан кэлэр кэскиллэрин кэҥэтэн аҕыс оҕону төрөппүттэр, икки хоһуун мохсоҕол уоланнары, алта сир симэҕэ маанылаах кыргыттары. Оҕолор улам улаатан, ийэлээх аҕаларын олохторун киэргэтэн, 13 сиэни бэлэхтээн, эбээ, эһээ ааттатар дьолу бэлэхтээбиттэр. Ойон тахсар үрүҥ күннээх Сахам сирим дьонугар оруй-айхал буолуохтун. Ылы ымчал, асаалдыла, быйылдыла эскэн бидэн. Истиҥ сыһыан үөскэтэн ити тапталы күөрэтэн бэйэ-бэйэни харыстаан үтүө тыллары хатылыах таптал биһигэ дьиэ кэргэн дьол туоната дьиэ кэргэн оҕом ичэр дьиэ кэргэн дойду эрэлэ дьиэ кэргэн Төрөппүтүн уһатан төлкөбүтүн төрүттэн сайдыы суолун тутуһан саха сиэрин умнумуох таптал Чикал Буроника, Отарамур давникан, Эдавар омгаретка вот. Аяван бабен, мен жалти бининесе, немен жалти, куңайни немен жалти, бугадеечин, мен жалти. Таптал биге, жекерген жолтуната, жекерген, оҕо мичере жекерген, дойду эреле. Жекерген, жекерген. Күндү көрөөчүлөр бит Өймөкөн улууһа жыбардаах тымныытынан эрэ буолбакка, истиҥ эйэҕэ сыһанаах дьиэ кэргэттеринэн уонна олоххо күүстээх тардыһыылаах, хорсун хоодуот, талааннаах дьоннорунан биллэрин биһиги Винокуровтар дьиэ кэргэттерин холобурдарыгар илэ харахпытынан көрдүбүт. Дьэрэ күндү доҕоттор, бастакы түһүмэхпит бэһис кыттааччытын көрсүөххэйиҥ Амма улууһун Далбар Хотуҥа Саргылана Афанасьевна Рожина. Айыллыбат таабырын таастаах жааҥы тусхоту, иччилэрдээх сиһигэр суһумуоттаах дьүкээбил оонньуур дьикти дуолугар күүһү уоҕу иҥэрэр, алгыыр, таптыыр арчылыыр, эмтиир дьикти дьайыылаах, очуос суорба оройдоох, оҕо тааһа олбохтоох, баҕа тааһа быһыылаах, таптал тааһа тирэхтээх, хотоҕостуу субуллар киһилээҕим хайатын ытык кэтиттэллэҕэр ыксалаһан олорор, элгэс кэрэ сиригэр биллэр дьоһун дьоннордоох, кинээс хааннаах удьуордаах, үөрэх сайдыы суолларын бастакынан арыйбыт, үлэтинэн аатырбыт, күүстээҕинэн биллибит, мэҥкэр аҕа ууһугар күннүүн көрсө кэлбитим. Аналыбынан ыал буолан сүктэн тиксэн кэлэммин, ааттаах Амма мин дьолум иккис дойдум буолбута. Бурдук буһар урсуннаах, дьэдьэн сыттаах чараҥнаах, сардааналаах кыыс Амма кытылыттан эҕэрдэ. Үөрүүм миэнэ дьиэ кэргэн, оҕолорум, кынаттарым, ийэ, эбээ буоламмын олох дьолун билэбин. Тумус туттар киһибит, таптыыр кэргэн аҕабыт, эркин курдук эрэлбит, эркээйибит, тирэхпит, тимирдэри мастары талбытынан ыллатар, сатабыллаах дьамаастар барытыгар дэгиттэр. Улахаммыт айаалбыт салайааччы үөрэхтээх, мебель таҥар оҥорор тэрилтэни салайар, дьыалабытын сырдатар, иннин диэки сүрүннүүр. Иккис уолбут Эдуард пансионаты дьаһайар, сокуон быраап эйгэтэ кини сүрүн үлэтэ. Айыынабыт устудьуон, талбыт суола дизайнер, соҕуруу да үөрэннэр соло буолбат куруутун биһиэхэҕэ көмөтө тугунан да кэмнэммэт, аһы үөлү батарар боппуруоһу быһаарар. Төрдүс кыыспыт Сайыына бэһис кылаас оҕото, үҥкүүлүүрүн таһынан науканы биһириир, Арассыыйа бастыҥа, Саха сирин чулуута. Оттон кыра оҕолор Дима уолбут тапталбыт, Алгыстаана мааны кыыс уһуйааҥҥа сылдьаллар, оҕуруоту тиэргэни чинчийэллэр үөрэтэн, илии-атах буоланнар көмөлөрө улахан. Оҕолорум, сиэнчээним, айылҕаҕа чугастары төрүт сирибит күүстэрин иҥэринэ сылдьаллар, бары бииргэ буоламмыт кыайыыларга тиийэбит, ситиһииттэн сиэттэрэн салгыы сайдан иһэбит. Эйэхэҕэ кэлбиччэ тэрэһинтэн үөрбүччэ эҕэрдэбин бар дьоммор тириэртэҕим буолуохтун. Ийэҕэ бу сиргэ кэрэттэн кэрэтэ, сүрэҕин сорҕото, төрөппүт оҕото. Ийэ бар бу сиргэ, аан дойду аанньала, ананныаҕа. Олус да уйаҥын, Сүрэҕим наһаа да чараскын. Сороҕор кыраттан хомойон, Санньыйан хамылан ытыгын. Аҥардас соҕотох көрүттэн Долгуйан куотуохтуу мөхсөҕүн. Кым саҕа кыракый үөрүттэн Көтүөхтүү даллайан ылаҕын. Дьахтар эр уонна оҕо бу таҥара айбыт олоҕо суох буолуо, арай сороҕо сүтүөҕэ бу сир олоҕо. Дьахтар диэн ийэси эр киһи киэҥ халлаан, оҕо диэн дьонугар күн, олох диэн маннык бүгүн айхаллаан аһатарбыт, арчылыыр алоппут, айылҕаттан аттарбыт аналахчын хотуммут, үөҥэр таҥараммыт, үрүҥ аар тойоммут, үс сахаттан үөскээбит урааҥхай омукпут. Саргылана Афанасьевна Рожина, ытыс тыаһа күндү доҕоттор. Бэйэтин олоҕун наһаа үчүгэйдик ыллаан-туойан, оннооҕор үҥкүүлээн көрдөрдө. Онтон биһиги үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ алтыс кыттааччыбытын Хаҥалас улууһуттан Акулина Александровна Уваровскаяны. Нөрүөн нөргүй буолуохтун убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ уонна бүгүн саҥа дьүөгэлэрим, далбар хотуттарым. Бэйэм туспунан кыратык сырдатар буоллаххына, мин Акулина Уваровская диэн Хаҥалас улууһугар киэҥ Эркээни хочотугар Нөмүгү нэһилиэгэр Широкихтар дьиэ кэргэттэригэр иккис оҕоннон күн сирин көрбүт. Кэргэним Александр Иванович культура үлэһитэ. Түөрт кыыстаахпыт, икки уоллаахпыт. Кэскилбитин салҕыыр биэс сиэннээхпит. Хаһаайыстыбам туһунан кэпсээтэххинэ, сүүрбэттэн тахха сылы быһа мин көтөрүнэн дьарыгырбытым. Ол быыһыгар ити дойдуттан кэлбит павлиннар, сезаркалар, фазаннар, уонтан тахха араас куурусса боруодата, ону таһынан үүттээх ынахтарбыт, барааннарбыт, казаларбыт. Ол мин дьарыгым буолар. Сайын биһиги ыал сайылыкка көһөн таххабыт. Онно оҕолорбунаан иккиэн кыракый мини-зоопарк үлэлэтэбит. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ кыттааччыларга барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Махтал. Ийэҕэ бу сиргэ кэрэттэн кэрэтэ, сүрэҕин сорҕото, төрөппүт оҕото. Ийэ Саша, Акулина Александровна хайдах эрэ олус чугас дьонугар дуу, дьүөгэтигэр дуу билиһиннэрэр курдук бэйэтин наһаа истинник кэпсээтэ дии. Оннук. Тана күндү доҕоттор, көрсүөххэйиҥ хэттис кыттааччыбытын хатыҥнардаах, чараҥнардаах Чурапчы улууһун Далбар хотуҥуҥ Яна Ивановна Сивцеваны. Өбүгэ саҕаттан саҕыллан, олох устун ситимнэнэн, үс моҕойдоох, сэттэ бэдэрдээх, тоҕус томтордоох, хатыҥ чараҥҥа сууламмыт чугдаарар Чурапчыга айылҕа оҕотунан араҥаччыланан, өбүгэлэрбит ситимин ситэрэн, сыспай сиэллээххэ сыстан, санаалыын бииргэ буолан, мындыр өйү-санааны иккистээн тилиннэрэн, ситии ситиминэн силбэһэн, орто туруу бараан дойдуга оҕо-уруу тэнитэн, олохпут төлкөтүн түстүүбүт. Үтүө мааны аламай сырдык күнүнэн күндү көрөөччүлэр, Далбар Хотун күрэх кыттааччылара, убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ. Бу охтон бараммат мастаах, уолан бүппэт уулаах, өрүүтүн үүнэ турар тэгил маҕан ыйдаах, көҥүлүнэн сырдыы турар өндүл маҕан халлааннаах, аҕыс аанньал аргыстаах, аламай маҕан күннээх, орто туруу бараан дойдуга Павловтар дьиэ кэргэттэригэр төрдүс оҕонон күн сирин көрбүтүм. Саха дьахтарын аналын толорон, Станиславтыын ыал буолан, тапталлаах кэргэн, тоҕус оҕо иһирэх ийэтэ, сэттэ сиэн эйэҕэс эбээтэ, бэйэ дьарыктаах, сатабыллаах хаһаайка, Чурапчы улууһун уопсастыбанньык далбар хотуна Яна Сивцева эһи иннигитигэр кэлэн турабын. Эрбинэн Чурапчыбыт улууһун сайдыытыгар үгүс кылааппытын киллэрэбит. Урбаан эйгэтигэр уһуннук үлэлээн-хамсаан, бэйэ сатабылбытын баһылаан, кэтэх хаһаайыстыба тэринэн күн бүгүҥҥэ дылы сүүстэн тахха төбөлөөх үөр сылгыны сүүрбэ ыҥырыа уйатын тутан, оҕуруот арааһын өлгөмнөөхтүк үүннэрэн дьиэ кэргэмминээн тэтимнээхтик үлэлиибит. Оҕолорбутун түмэ тутан, үлэҕэ сыһыаран, бэйэ кыаҕынан, сатабылынан салайтарарга үөрэтэбит. Чөл олоҕу өрө тутан, инники кэскиллэрбитин спортка сыһыаран, Дальнай Востокка, республикаҕа кэккэ ситиһиилэрдээхпит. Сахалыы тыынынан салайтаран, сайдыы суолун батыһан, билии, көрүү аартыгынан эрэллээхтик эрдэн иһиэҕин диэн ыҥырабын. Тунарахтыр эрэ урсуннаах эрэ турукалыыр эрэ дойдуба Отобунан эрэ курданан эрэ уһукпунан эрэ дугунан Нэхэйдиир эрэ миинэ, биинэрэ минньигэстиир эрэ биэтэйбин, Тэгиликтиир эрэ сүрэҕим эрэ тэнэхэйин эрэ туойабын, туойабын. Төрөмүктэ тууйахтаах, көлөннөх сындыстыннаах, үстүйэлир сүнньүөхтээх, үттүйэлир күрөнү, үрүттэрин үрдүнэн, өрө күйэн көстөхтүүр, үрүмэччи маҕанар, үчүгэйин баҕаһын, бурдара биллибэт, буолунайдыр сонукка, дуктар бытыгар. Яна Ивановна Сивцева, кэрэ бэйэлээх Чурапчы улууһуттан. Чурапчылар, бааргыт дуу? Дьэ, онтон билигин Бүлүү улууһугар биһигини күөх экранынан көрөн олорор көрөөччүлэрбит өрөйдүбүт-чөрөйдүбүт биһиги сыанабытыгар ахсыс нөмердээх кыттааччы Парасковья Степановна Федорова тахсар. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ, 14-үс төгүлүн ыытыллар Далбар Хотун күрэх кыттыылаахтара. Бүтэй Бүлүү хонноҕор биһирэмнээн олорор аар саарга аатырбыт олоҥхоһут улуу дьоннордоох, уран хомус уустардаах Бороҕонум сириттэн уруй айхал буолуохтун! Айбыт аҕам Иэйэхсит ийэм күн-дьыл уонна үгэс эргииринэн Дьөһөгөй сылыгар төрүүр төрдүс оҕобут ох саа оонньуурдаах уол оҕо буолуо диэн олус эрэммиттэр. Онтулара баара быйаҥ бычылыйар үүнүү үксүүр улуу тунах кэмигэр сир иччитин ыйыгар кыптый буута тутуурдаах кыыс оҕо күн сирин көрбүппүн. Бу да кыыс буорга сыыска хаалбат, боруос да борускуо буоллун диэбиттэр. Аанныыр ийэ дойдубар айыллаахтаан кэлэммин, тэгил дойдуттан тэҥнээхпин, хол дойдуттан холоонноохпун, мэн хаҥалас диэлигиттэн төрүттээх сэгэрбин Сэмэнчиги аналлаахпын көрсүбүтүм. Сүөдэрэптэр дьиэ кэргэн аал уот оттунан алаһа дьиэн тэринэн олорбуппут номнуо үйэ чиэппэрэ буолар. Аар тойон аҕабыт Семен Семенович Бороҕоннооҕу культура сынньалаҥ киинин уус-уран салайааччыта, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Далбар Хотун Парасковья Степановна, Николай Иванович Афанасьев аатынан Бороҕон орто оскуолатыгар дириэктэри иитэр үлэҕэ солбуйааччытабын, нэһилиэк депутаттарын, дьахталлар сэбиэттэрин бэрэссэдээтэлэбин. Биһиги ыал алта оҕолоохпут, маанылаах маҥнайгы кыыспыт, хос эбэлэрин ааттарынан сүрэхтэммит Варвара Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет инженернай-техническэй институт үһүс курсун устудьуона, ыры, ырыаны, спорду өрө тутар. Иккис истиҥ кыыспыт дойдутугар дьонугар бэриниилээх буоллун диэн Олоҥхо дойдутун Туйаарма Куотун аатын ылбыт Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет прикладной химия бэһис курсун устудьуона, эһэтин туйаҕын хатарар сыаллаах спорт араас көрүҥнэригэр бэйэтин холонор. Үһүс үчүгэйкээн оҕобут аҕатыгар армия күнүнэн күндү бэлэх эмиэ кыыс оҕо буолан төрөөбүт Саргылана Куо Намнааҕы педагогическай колледж дошкольнай салаатын маҥнайгы курсун устудьуона ырыа-тойук аргыстаах. Күүтүүлээх, кэтэһиилээх туйах хатарааччыбыт, төрүт өбүгэтин аатын ылбыт Эллэй алтыс кылаас үчүгэй үөрэнээччитэ. Эллэй ханыыта биэс бэһиэлэй оҕобут Ньургун иккис кылаас туйгун үөрэнээччитэ. Эр санаанан кэлбит Эрсан икки саастаах уһуйаан иитиллээччитэ. Биһиги дьиэ кэргэн дьаралыкпыт төгүрүмтэ иһигэр ойууламмыт сэттэ томторҕолоох тойон айах чороон. Биһиги сирдьиппит. Сылгыны сүөһүнү иитии. Үөрэх билии чыпчаалын дабайыы. Саха аһын үөлүн дэлэтии. Ырыатын тойугун дьиэрэтии. Саха таҥаһын айыы тутуу. Чөл олоҕу тутуһуу. Или эйэни туругурдуу. Сүбэнэн соргуннан сомоҕолоһуу. Болҕомтоҕут иһин барыылаларын. Былыргы дьылым былдьаһыктаах быраман быдан мындааларыттан ааспыт дьылым анысханнаах айдааннаах күнүн айа санараа таһаатыгар охтон баранар мастааннар уолан бүтэр уулааннар ороһулаан төрүүр киһилээннэр орто аанньа дойдуну айбыттар эбит. Ол да буоллар кэлин астара кэрэмэстиэр диэри, илин астара элэмэстиэр диэри оҕо диэни төрөппөтөхтөр эбит. Кэмниэ кэнэҕэс хомнуо хойут эмээхсин дьахтар быыһанар күнэ кэлэн быччаҥнаабыт, төрүүр күнэ кэлэн төртөҥнөөбүт, субу курдук ырыалаах ыҥырынан чыктыы сыппыта эбитэ үһү. Но Ай быан сир сабыйа бай оҕонньорум оттоох ороҥҥор олордуоҕуҥ төлөх буолуоҕай. Үөһэннэн кутурук кэлэн субу курдук саҥалаах, ити курдук ыралаах буолбута эбитэ үһү. Но. До мене, до мене, айхалбына жаралык, нурайбына тылларбын, исте бағас керахсери, Үөһэ халлаан бойуттары итэ харайа сыталлар. Но Оонньордоох эмээхсин уола уолларын сураһаары ойон тахсыбыттара хаастаабыт тии курдук харалаах, сууллаабыт тии курдук сотолоох айыы бухатыыра кэлэн тоҥхойон сөһүргэстээн олорон. Дьэһэ буо, дьэһэ буо, ийэлээх аҕам үтүө алгыскытын үрдүбэр сүктэриэн. Оһом. Но. Анньа, анньа, үллэр үйэм устатыгар үстүтөгүл сахалыда саҥартыбын ытык тылбын ылынары кэриэс тылбын кэйимэрэй. Но. Тимир хабардаах тугурдаах өлөрүлү абаа кыыһа эҥниилор субаннык диэн тойуктаах буолларбыта эбитэ үһү. Но. Еликпин даалыкпын, еғайыкпин, жоғайыкпын, айыкалыр оғото, кыржағыз киһини эрэйдэбэ, чэйин ойо. Босхо харатыаны моойдоох маһынан куотар моҕул кугасаттаа модун эр соҕотох хоойго сытар холоонноох доҕорун атыгар мэҕэйиннэрэр алааһыгар киирэн. Сарагыбыт салалыны, Сарагыбыт салалыны, орой тоско улатты, орой тоско улатты, кайдыр ауакай, кайдыр ауакай, кайдыр аякай, кайдыр аякай. Хайда хара Федоровтары көрөн баран, кырдьык даҕаны олоҥхо дойдутугар сылдьан кэлбит курдук санаа үөскүүр эбит. Күндү доҕоттор, мин эһиэхэ кистээн этэбин. Биһиги тыҥааһыннаах киирсии буола турарын туоһулара буолабыт. Ким бүгүн бу студияттан далбар хотун үрдүк ааты сүгэн барыаҕай? Ким бүгүн кыайыылаах буолуоҕай? Ону доҕоттор, сотору кэминэн билиэхпит. Доҕоттор, бастакы түһүмэхпитин түмүктүүр тохсус кыттааччыбытын ыҥырыаххайыҥ Ньурба улууһун Чаппанда нэһилиэгиттэн сылдьар Валентина Савична Антонованы. Үс бүтэй Бүлүү үтүөкэннээх сириттэн, Көөх Ньурбаттан, чаҕыл уоттаах Чаппанда туруу үлэһит дьонуттан, талба талааннаахтарыттан уруй айхал буолуохтун! Кылыһахтаах куоластаах, айылҕаттан талааннаах, талба талааннаах, кыайыылаах үлэлээх, иллээх дьиэ кэргэҥҥэ Дария Савва Бухоловтарга тохсус оҕоннон күн сирин көрбүтүм. Олохпут сибэккилэрин кэнчээрилэри иитэр-үөрэтэр уһуйааҥҥа сүрүннүүр иитээччиннэн үлэлиибин, төрөөбүт дойдум сайдарын туһугар депутатынан үлэлээн-хамсаан сэмэй кылааппын киллэрэбин. Аҕалаатар аҕабыт Антонов Аркадий Гаврильевич Чаппанда тыа хаһаайыстыбатын кооперативын тутаах үлэһитэ, бастыҥ сылгыһыт бэлиэ хаһаайына, оройуоннааҕы сылгыһыттар күрэхтэрин кыайыылааҕа этэ. Биһиги кэскиллэрбит, олохпутун салҕааччыларбыт. Күҥҥэ көрбүт күндү кыыспыт Сардаана, налоговай сулууспа сүрүннүүр үлэһитэ, кыыс оҕолоох спордунан дьарыктанар, волейболунан дьарыктанар. Бүгүҥҥү күҥҥэ иккис оҕотун күн сирин көрдөрөр дьоллоох кэмин биһиги дьиэ кэргэн долгуйа күүтэбит. Сиэним Карина. Дьокуускайдааҕы 39 оскуола төрдүс В кылааһын үөрэнээччитэ, спорду өрө тутан ох сааннан ытыыга дьарыктанар. Улахан уолум Айхан хапсаҕайга Саха сирин көҥүл тустууга Арассыыйа спордун маастара. Олоҕун аргыһын Аленаны көрсөн ыал аҕа баһылыга. Төрүт тэлгэһэ хаһаайына Байылыат тиэргэн баһылыга кыра уолум Айыллаан. Айгыыналыын икки кэрэчээн кыргыттардаахтар Амелия, Амина уһуйаан иитиллээччилэрэ. Олох-дьаһах хаһаайыстыбаҕа оператор машиниһынан үлэлиир, кыайыылаах-хотуулаах үлэһит, байанайдаах булчут, саас күһүн кустаан-хаастаан дьоҥҥо-сэргэҕэ саха сиэринэн булдуттан бэрсэр үтүө үгэстээх. Сахам сирин бары далбар хотуттара, сирдээҕи олоҕу киэргэтэ симии сылдьыҥ, бар дьоҥҥутугар сырдык сыдьаайы бэлэхтээҥ. Көй чыычаах көрүлүүр күөх солко тыалардаах күн уота күлүмнүүр күлүмүнэс күллэрдээх Чаппанда мин дойдум эн буоллуҥ мин дьолум Чаппанда мин дойдум эн буоллуҥ мин дьолум. Сайда тур Үленнен Күндү доҕоттор, бастакы түһүмэхпит этэҥҥэ түмүктэннэ, кыттааччыларбыт бэйэлэрин наһаа үчүгэйдик билиһиннэрдилэр, көрдөрдүлэр, ыллаатылар, туойдулар. Онон доҕоттор, тоҕус кыталык кыттааччыларбытыгар барыларыгар ситиһиитэ баҕарыаххайыҥ. Онтон билигин тылы биэрэбит дьүүллүүр сүбэ чилиэнигэр Александр Павлович Атласовка. Үтүө күнүнэн убастабыллаах күө экраны көрөөччүлэр, Далбар Хотун конкурс кыттыылаахтара. Бу бүгүн конкурсааннаргыттан үлэбинэ хамнаспынан алтыспыт киһи буоларым быһыытынан дьүүллүүргэ ыарахан диэххэ сөп. Ол гынан баран үлэ эрэ буолбакка бу бүгүҥҥү конкурска мен холобура бу дьоннору кыттааччылары атын өттүнэн талааннарын көрдүм. Онотто бары талааннаахтар. Мин оттон чуолаан этиэм этэ бу холобура бу Саргылана Афанасьевна Рожина Амма улууһуттан кэлэн кытта сылдьар кини эмиэ бу крестьянскай фермерскэй хаһаайыстыба эмиэ аҕай аһыллааты гран ылан турар бэйэтин хаһаайыстыбатын тэринэн турар. Оноттон бүгүн кини бары өттүнэн бүтүннүүтүнэн диэххэ сөп да үлэтинэн хамнаһынан да буоллун, талаан да өттүнэн буоллун, таҥас-сап бу көстүүтүнэн да буоллун барытыгар оттон үчүгэй баардык выступайдаата. Онуттан мин өссө тоһоҕолоон этиэм этэ манна биһиэттэн эмиэ бэт убаастыыр семьябыт бар Ирина Христовна Винокурова Дугуйдаан ийэтэ буолар. Бу семьяттан бүгүн бэйэлэрин билиһиннэрбиттэринэн уонна билэрбитинэн даҕаны бу саха атын иитэр уонна пропагандалыыр дьон буолаллар. Онуттан дьүүллүүр сүбэ түмүгүн таһаарыаҕа. Онуттан билигин мин баҕарыам этэ дальше оттон бу атын түһүмэхтэргэ өссө активнай билсэргэ кытталларыгар. Дьэ доҕоттор, Александр Павловичка итиитик истиник махтаныаххайыҥ, ытыста таһынан биэриэххэйиҥ, кырдьык даҕаны биһиги далбар хотуннарбытын өйдөөн, өйөөн сылдьарын туһугар. Махтал. Доҕоттор, аты биһиги иккис түһүмэхпитигэр киирэбит, иккис түһүмэхпит биһиэхэ минньигэс түһүмэх буолуоҕа. Биһиги далбардарбыт бары мааны сандалылаах улахан ыал ийэлэрэ буолаллар. Кинилэр чугас дьоннорун, дьиэ кэргэттэрин амтаннаах, минньигэс, иҥэмтэлээх аһынан аһатан, уйгу остуолун тэрийэн олорор далбар хотуттар буолаллар. Күндү доҕоттор, минньигэс түһүмэхпитигэр киирэбит уонна бастакы кыттааччыбытын көрсүөххэйиҥ Чемизова Снежана Сергеевна, Горнай улууһа Мытаах нэһилиэгэ. Убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ бүгүн эһигини айах тутуохпун баҕарабын. Алгыстаах алаадьынан, арыылаах саламаатынан уонна уохтаах кымыһынан. Бүгүҥҥү мин бүлүүдэм баай байанай маанылаабыт быйаҥнаах хара тыатын бэлэҕэ диэн ааттаах. Бу мин холоонноох доҕорум Руслан Владимирович баай байанайа бэлэхтээбит бэлэхтэрэ бүгүн иннигитигэр сандалы остуолбун киэргэттилэр. Манна көрөргүт курдук сиинэ очуостара тайах ойоҕоһуттан оҥоһуллан көстүүгэ тураллар. Аллара очуостар анныларыгар күлүгүрүү сытар Сиинэ эбэ үрэхпит. Сиинэ эбэ биһиэхэ наһаа үчүгэй көмүс хатырыктаахтарынан күндүлүүр. Манна фаршированнай сордоҥ баар уонна иһи дьүүлгүтүгэр фаршированнай собо баар. Көмүс хатырыктаах собо. Ол курдук өссө миэхэ манна көстөн тураллар тайах этиттэн сымнаҕас, сыалаах этиттэн буспут эт аһы мин эр бэрдэрим дьиэбитигэр наһаа сөбүлүүллэр эт аһы ол иһин булана бу сымнаҕас эттэн оҥоһуллубут араас тайах этиттэн оҥоһуллубут араас бүлүүдэлэр бааллар. Тайах этиттэн биһиги өссө халбаһыы оҥоробут. Бу манна иһи эмиэ баар. Уонна биһи наһаа үчүгэй отоннуурбутун сөбүлүүбүт. Хара тыабытыгар тахсаммыт манна эһиэхэ иннигитигэр көстөр хара моонньоҕон, кыһыл хаптаҕас, хара уулаах отон, клюква уонна ойуур маанылаах киис тиҥилэҕэ баар. Манна көрөргө кутугөсө мин Кэргэним наһаа кустуурун сөбүлүүр. Кус макета баар. Кус макетын булана бэйэтэ буспут кус этигэр оҥоһуллан турар. Бу манна макетыгар кыната макет уонна төбөтө. Просто хатырыллыбыт киэн. Этэ манна бэйэтин иһигэр баар. Дьэ доҕоттор, маҥнайгы кыттааччыбыт сандалытын көрдүгүт. Көрүҥ эрэ, бу курдук киэркэйэн туран эттэн, балыктан, кустан барыта наһаа үчүгэйдик түмүллэн, биһиги дьүллүүр сүбэбитигэр чугаһаан эрэр диэххэйиҥ. Дьикинти көрөөччүлэрбит, онтон биһиги иккис кыттааччыбыт Үөһэ Бүлүү Тамалакааныттан сылдьар Марианна Афанасьевна Саввинова сандалытын көрөбүт. Мин бүгүҥҥү дьоро киэһэҕэ бэйэм маанылаах сандалы остуолбун эһиэхэ кэпсиэхпин баҕарабын. Бу туохпутун мин буоллаҕына бу күрүөлээх, хаһаалаах токкуйдаатыбыт, ону буоллаҕына уолаттарым бэйэлэрэ бу токкуйдааннар үс мас бүтүөй күрүө оҥордулар, онтон кыргыттарым буоллаҕына бу саламаннан киэргэттилэр, үс араастаах өҥнөөх саламаннан киэргэттилэр. Подноспут иһигэр буоллаҕына туох саха сирин алааһа көстөр. Бу алааспытыгар дьэ икки күөл нэлэйэ сытар. Бу күөлбүн буоллаҕына мин тугунан оҥордум. Бу балык минэ, ол балык минин буоллаҕына агар-агарынан туохтаатым билэ хойутуннардым, уонна буоллаҕына красителинэн өттөтө күөл өҥүн биэрдим. Уоннаттан биһиги дьиэ кэргэн буоллаҕына сыспай сиэллээҕи ииттэрбит быһыытынан буоллаҕына бу дьөһөгөй оҕотуттан оҥоһуллубут туохтар бу үтэһэлээх эттэр уонна буоллаҕына сылгы иһэ уонна буоллаҕына хаан. Ону таһынан кыра уолум буолла айылҕа сылдьан сир астыырын наһаа сөбүлүүр. Бу кытыйаҕа буоллаҕына хара тыабыт баай отон баар. Бу чорооннорго буоллаҕына саха киһитэ мааны остуолугар кымыс. Күндү доҕоттор, оттон иһиги эрэ көрөргүтүгэр манна аҕыйах мүнүүтэ ааспыта буолуо, оттон биһиги студиябытыгар манна уста сылдьар буоламмыт хас да чаас буоллубут. Онон доҕоттор мин эмиэ олох ымсыыра көрө олоробун. Уонна атын убаастабыллаах жюрига минньигэстик аһаан диэн этиэхпин баҕарабын. Дьара күндү көрөөччүлэр, үһүс кыттааччыбыт маанылаах остуолун көрүөххэйиҥ. Нам улууһун Хатыҥ Ары нэһилиэгиттэн сылдьар Рожина Марианна Дмитриевна. Аалыстым. Эһигиннигитигэр саха төрүт аһын аныгылыы күндүлээһинин көрдөрөр мин сандалым. Манна ортотугар биһиги көрөбүт үүт үрүмэтиттэн оҥоһуллубут биһиги улууспут символа куба. Хас биирдии киһи доруобуйата бэйэтэ төрүт аһыттан тутулуктааҕын биһиги билиэхтээхпит. Ийэлэр онно биһиги оҕолорбутун, аспытын онно эмиэ сөпкө аһыыр гына үөрэтиэхтээхпит. Билигин омук аһыгар үлүһүйүү хайдах эрэ элбээри гынна дии санаатыбыт. Ол курдук холборо оҕолорбут биһиэннэрэ чипсыны, гамбургеры гиннаһа сииллэр. Онон буоллаҕына биһиги бу бэйэбит аспытыттан, оҕуруот аһыттан, эттэн, соботтон эмиэ чипсы оҥорон сиэтиэхпитин сөп эбит. Ол курдук эһиги манна көрөҕүт. Көбүөрдээх лэппиэскэни дьэдьэннээн, сакалааттаан эмиэ маннык сиэтиэххэ сөп эбит. Саламаат арааһын көрөбүт уонна үөрэ оттоох эһиэхэ манна күндүлүүбүт үөрэ оттоох бисквиттэр бааллар, бирээнньиктэр бааллар. Уонна дьэ оттон биһиги айылҕабыт биэрбит араас отунан, эмтээх отунан, отоннорунан оҥоһуллубут утахтар эһигиннигитгэр бааллар. Уонна гамбургеры биһиги эмиэ сахалыы астааммыт бу сахалыы баахылаҕа оҥоруохха эмиэ сөп эбит диэн этэбит. Дьэ, кырдьык Марьяна Дмитриевна олус интэриэһинэй ньыманан саха төрүт аһын бэлэмнээбиккин улахан махтал кырдьык даҕаны көрөргө олус үчүгэй уонна интэриэһинэй. Дьэрэ дьүллүүр сүбэҕэ сандалыбытын атаарабыт. Марьяна Дмитриевна махтал. Күндү көрөөччүлэр билигин биһиги ыраах Өймөкөөн улууһун үчүгэй нэһилиэгиттэн айаннаан кэлбит сандалыны көрөбүт. Ирина Христофоровна баһаалыста билиһиннэр. Айнеңич, төҥкөри, жюри. Үтүө киһэнэн дьүллэр сүбэ. Мин эйиэхэ бүгүн көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бэйэбит алтаан, бултаан астаабыт аспытын. Суолтата диэн тугуй? Биһиги дьиэ кэргэн сүрэх оҥордубут. Таптал диэн баар биһиэхэ. Холобур, мин хотуттан эбээн омугун далбар хотун буллаан дии. Кини саха икки омук холбоспуппут, ону бу тапталбытын биһиги бу көрдөрөн, астаан аҕаллыбыт. Холобур, бу ураһа таба Үрэҕэ. Табалар тураллар. Баайыллан тураллар. Тылынан оҥоһуллубут балаҕаммыт быар. Убаһа быара. Оннук же һылгыларбыт биһиги сылгы иитэр хаһаайыстыбалаах буоллахпытчы, ол иһин биһиги һылгыбытын бу анаан оҥорон бу туруордубут. Бу барыта биһиэхэ суолтата бу оҕолорбут, бу ыччаттарбыт баалар манна. Ол иһин бу эһиэхэ бу астаан оҕолорбутун кытта аҕалар Ирина Христофоровнава итиитик истинник мактанабыт, бэйэм бүлүдаҕын наһаа үчүгэйдик билиһиннэрдин, билигин бу маны биһиги дьүллүүр сүбэҕэ чугаһатыаххайыҥ. Амма сирин далбар хотуна Саргылана Афанасьевна Рожина билигин бэйэтин блюдатын эйиэхэ ымсыырда кэпсиэҕэ. Убаастабыллаах көрөөччүлэр, убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ, бу эһиги иннигитигэр мин Дьолум уйата диэн олоҕум суолун көрдөрөр композициябын туруордум. Таас, ыраах таастаах дьааҥыттан аҕалан, Аммам кэрэ биэрэгэр иитэ сылдьар дьааҥым сылгытын убаһатыттан олоҕум аартыгын туруордум. Кинини киэргэттим, кини, кини хартатыттан, ханныттан, хааныттан, үчэһэлээх этиттэн. Аартыгым биир өттүтүгэр олоҕум аргыһын көрүһүннэрбит аһыныгас харама хайатын көрдөрдүм. Аартыгым биир өттүгэр Дьоллоох Дьокуускай куоракка баар биир сүрүн тэрилтэбит кырдьаҕастарга, кыамматтарга өйөбүл, тирэбил буолар үрүҥ аанньаллар быһыытынан мастиканан оҥордум. Иннитигэр бэйэбит кыһыннары-сайыннары бүөбэйдээн иитэр ыҥырыабыт эмтээх Аммабыт мүөтэ ыраас уу, Амма ыраас уута буолан устар. Кинини киэргэтэллэр чаҕылхай сулус буолан биһиги сардаана сибэккилэрбит. Ону кытары Амма кэрэ биэрэгэр үргэммит Аммабыт, Аммабытын ааттатар сахабыт дьэдьэнэ. Ыраах таастаах дьааҥыттан бэйэм кииним түспүт сириттэн биир кэрэ балыкпытыттан сибэккилэри, чыыр балыктан сибэккилэри оҥордум. Убаһам ойоҕоһунан олбуордааммын, баахыланан балаҕаннааммын, тиэргэммин көтөрдөрбүнэн, индюк, кус-хаас көрдөрөр. Оттон бу композициям саамай саамай инникитигэр бэйэм эркин курдук эрэллээх доҕорбун, миигин үрдүккэ сырдыкка илдьэр дьиэ кэргэммин мастиканан оҥордум. Сатабыллаах хаһайка сандалы остуолун көрдүбүт уонна халҕыы дьүллүүр сүбэҕэ ыытабыт. Күндү доҕотторто мин санатабын биһиэхэ манна дьүллүүр сүбэ миннигэһин эрэ буолбакка, өссө биһиги бу хаһаайкабыт, далбар хотуммут 2 мүнүүтэ иһигэр, 2 мүнүүтэ иһигэр бэйэтин бүлүүдэтин наһаа үчүгдүк арыйан кэпсиэхтээх. Ону биһиги дьүллүүр сүбэбит эмиэ көрөр. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги алтыс нүөмэрдээх кыттааччыбыт Хаҥалас улууһун Нөмүгү нэһилиэгиттэн сылдьар Акулина Александровна астаан аҕалбыт сандалытын көрүөххэйин. Биһи дьиэ кэргэн уопсайынан оттон натуральнай аһы пропагандалааппыт ыраатта, ол иһин буоллаҕына бэйэбит продукциябыттан ону-маны таһааран холобура иитэммит, игиннээммит ас оҥоробут буоллаа дии. Аҕабыт отто эр киһи эр киһи курдук эмиэ бултуур, хайыыр, кустуур, балыктыыр, ол иһин буолла бутун фаршированный щука оҥордум. Онно буоллаана бу сыл аҥаара курдук үөрэнним ити халбаһы оҥорорго, но бу бэйэбит бараан иин иитэбит, бу бараанина копченый халбаһы говяжий бар, онно свиной бар. Онно бу сосисканы эмиэ отураата оҥорон хаҕалаабытым. Ону таһынан онто бу бэйэбит индюктарбыт туохтара эттэрэ, манан бу рулет оҥортооппут, перепелкалар, эмиэ духовка буспут. Оннотто бу кууруссаларбыт сымыттар игиннэрэ, оннуттан уопсайынан бу сыырбытын, игиммитин, туох баар основной аспытын бэйэбит туохпутуттан ханнык баҕар оҕото үчүгэйдик аһаатаҕына үчүгэй доруобуйалаах киһи буолан таххар буолла дии. Онно бу күннээҕи астан бу алаадьыларбыт. Махтал. Дьэ, Акулина Александровна кыдьык даҕаны сатабыллаах хаһаайка кини остуолугар атылаһыллыбыт халбаһыы даҕаны, сосиска даҕаны, сыр да суох эбит дии. Күндүр сүбэҕэ ыытыахха. Күндү доҕоттор, иккис түһүмэх, минньигэс түһүмэхпит хэттис кыттааччыта Яна Ивановна Сивцева, дохсун иэдэс тыаһа. Үтүө киэһэнэн. Дойдум тоҕус томтордоох. Чурапчытын эмис убаһатын этэ бүтүн Арассыыйаҕа, республикаҕа бренд быһыытынан биллэр. Биһиги дьиэ кэргэн сүүрбэттэн тахха сыл сылгы иититинэн дьарыгырбыт буолан, мин бүгүн эһиэхэ бэйэм астаан аҕалбыт Дьөһөгөй бэлэҕэ диэн бүлүүдэбин көрдөрөбүн. Манна баар икки күн маринадка сыппыт эмис убаһа ойоҕоһо, хартата, тыла, хаана, минньигэс быара. Ону таһынан сибэккилээх, сибэккинэ химэммит алаастартан ыҥырыаларым хомуйан аҕалбыт бэйэбит мүөппүт. Кыргыттарбынаан тыаҕа тахсан хомуйан киллэрбит моонньоҕоммут, отоммут. Эт аһы тупсаран биэрэргэ сир аһыттан соус оҥорон аҕаллым. Саха дьоно былыр-былыргаттан эт аһынан аһаан, чэгиэн, чэбдик, ыарахан үлэни тулуйумтуо буолар. Онон мин эһиэхэ этиэм этэ, сахаҕыт аһын астаан, аһаан, чэгиэн, доруобай буолун. Хөп, Яна Ивановна махтал. Оны дьөһөгөй остуолун сандалытын аха дьүүллүүр сүбэҕэ ыытан кэбиһэбит. Доҕоттор, бүгүн ас өрөһөлүү, кус, хаас, балык диэн бүгүн дьүүллүүр эрэ сүбэ буолбакка, манна кэлбит ыалдьыттарбыт бары даҕаны аһаан абыраннылар быһылаах. Арай биһиги эрэ хардаан ылын ымсыыра турабыт. Эһигини кытта доҕоттор. Дьарытан күндү көрөөччүлэрбит биһиги ахсыс кыттааччыбыт сандалытын көрөбүт. Бүлүү улууһун Бороҕон нэһилиэгиттэн сылдьар Прасковья Степановна. Саха иһиринэн сылгыны сүөһүнү иитэн, эбиитин бултаан-алтаан сандалы маанылаах остуолугар эһиэхэ аҕаллым. Дьиэ кэргэн сылынан, оҕо аймах сылынан биһиги дьиэ кэргэн саамай сөбүлээн аһыыр астарбытын. Манна киирдилэр сылгыттан, ынахтан астар уонна мин кэргэним булчут диэн булчут уонна Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх буолан сардаана сибэккиннэн киэргэтэммит сандала остуолун эһиэхэ маанылаан күндүлүүбүт. Манна саамай күндү аалыкпыт билигин мунду, сылгы ынах иһиттэн миин уонна бу хартата, хаана барыта туох баар бэйэ продукциятын аһын барытын эһиэхэ астаан аҕаллыбыт. Прасковья Степановнаҕа махтаныаххайыҥ уонна блюдаҕын дьүлдүр сүбэҕэ ыытыаххайыҥ. Тохсус нүөмэрдээх кыттааччыбыт сандалы остуолун көрөҕүт. Антонова Валентина Савична, Ньурба улууһа, Чампанда нэһилиэгэ. Дьиэ кэргэн чөл туруга аһыыр астан тутулуктааҕын ыал ийэтэ толору өйдүөхтээх. Ол курдук дэлэй эт, үрүҥ ас, балык аһылыктаах саха киһитэ күүстээх-уохтаах быһый, уһун үйэлээх буолар диэн. Мин бүгүҥҥү композициям бу ыһыах сиэрин-туомун, кымыс иһиитин сиэрин-туомун астаан аҕаллым. Ол курдук биһиги дэриэбинэ Чаппанда дэриэбинэтэ 2011 сылтан Константин Дмитриевич Уткин Нүһүлгэн кымыс иһиитин сиэрин-туомун сценарийынан бу ону сөргүтэммит кымыс иһиитин сиэрин-туомун бу биһиги республикаҕа тарҕата сылдьабыт. Онон туһанаммыт бу кымыс иһиитигэр астанар аһылыктары бүгүн эһиэхэ илиим сылааһынанаан бэйэм күндүлүү амсата аҕаллым. Манна кымыс иһиитигэр ууга буспут эт баар буолуохтаах, ойоҕостор, харта, хаан, алаадьы уонна ити хаһа. Мин манна астаан аҕаллыам бүгүн аныгы олох буоларын быһыытынан бу бэйэм баайтаһын бэйэм ойоҕоһуттан грильга буспут ойоҕос ойоҕоһунан ураһа оҥордум уонна бу кэннин кэннин тыл ууга буспут тылынан киэргэттим уонна ууга буспут убаһам этинэн бу үтэһэлээх этинэн киэргэттим. Маны сэргэ манна баар харта, хаан, симии, алаадьы уонна бу баайтаһын биэм хаһата. Минньигэстик аһааҥ. Дьэ, Валентина Савична олус элбэх эттэн турар сандалытын биһиги дьүүллүүр сүбэбитигэр атааран кэбиһэбит. Кырдьык даҕаны биһиги кыттааччыларбыт бары хороҕор муостааҕы сыспай сиэллээҕи иитэн олороллоро көстөр олус диэн минньигэс сандалыны көрдүбүт, иһиттибит. Онон оттон Амсайдыбыт. Амсайдыбыт. Уонна то бу түһүмэх олус үчүгдүк ааста. Биһиги көрбүппүтүнэн бары даҕаны олус асчыт эбиттэр биһиги далбардарбыт. Күндү доҕотторото олох-олох сотору кэминэн Далбар Хотун 2024 сыллааҕы ааты ким сүгэрин сотору кэминэн билиэхпит доҕоттор. Онтон билигин тылы биэрэбитин көҥүллээн Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитигэр Мария Николаевна Габышеваҕа. Үтүө киэһэнэн Далбар Хотун 14-үс күрэҕин кыттыылаахтара, убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ уонна ыалдьааччылар. Мин наһаа үөрдүм. Бэйэм общественнай аһылык эйгэтигэр 25 сыл үлэлээн сахаһын тарҕатыыга общественнай аһылык остуолугар таһаарарга үлэлээбит киһи быһыытынан бүгүн Далбар Хотуттар бу Сандалы диэн күрэхтэригэр миигин соһутар, үөрдэр наһаа үчүгэй бүлүүдэлэри киллэрдилэр. Бастатан туран, биһи Далбар Хотуттарбыт үрдээх патриот дьон эбиттэр. Потому что астаан киллэрбит астара барыта саха иһиригэр бултанар булт, иитиллэр сүөһү, сылгы, көтөрдөр, араас эмтээх отторбут уонна отоннорбут продукталарыттан оҥоһуллан киирдилэр. Биир бүлүүдэҕэ саха аһын биһи төрүт куукунябыт араас астарын бурдуктаан, кыыл этиттэн, дьиэ иитэр сүөһүтүттэн, ити этэргэ дылы дьиикэй отоннортон, оттортон тиийэ бүтүнүүтүн бу киллэрбит биир бүлүүдэлэригэр тематическай оҥороннор киллэрдилэр. Дьоммут наһаа табатык өйдөөннөр бэйэ дойдутугар оҥоһуллар продуктаттан бэйэ тус хаһаайыстыбатыгар иитэр сүөһүтүттэн, көтөрүттэн, оҕуруотун аһыттан бу бүгүн аһы киллэрэннэр чахчы даҕаны саха дьоно, саха нэһилиэнньэтэ, особенно биһи иитэр көлүөнэбитин бэйэбит төрүт аспытынан аһатар буоллахпытына, чэгиэн чэбдик оҕолоох, уһун үйэлээх, доруобай нэһилиэнньэлээх буолуохпутун бу биһиги Далбар Хотуттарбыт бүгүн көрдөрдүлэр. Онон мин кинилэргэ махталым олус улахан. Хөп, махтал, Мария Николаевна кычык даҕаны олус бэккэ бэлиэтии кэпсээтэ. Биһиги кыттааччыларбыт бары кэрэ сэбэрэлээх, сырдыгынан сыдьаайа сылдьар Далбар Хотуттар. Билигин биһиги кыттааччыларбыт киэһээҥҥи былааччыяларын кэтэр Далбар Хотун бас редакторынан үлэлии сылдьыбыт Галина Полускина толорор ырыатыгар уйдаран хаамалларын харахпытынан хайҕыы, сүрэхпитинэн сэргии көрүөҕүҥ. Доҕоттор, ытыс тыаһа! Нарын намчы кэрэ куо, олоҥхоттон түстүҥ дуо? Арыллатын быйаҥ долбу олоххо дьоллоох буол. Ыһыах ыһар саҕана, түһүлгэҕэ сардаҥа, кини таптыыр таҥаһа мандар ойуу сайдама. Чараҥ кылбаа хатыҥа далбар хотун, ыраас санаа аргыһа далбар хотун. Алгыс арылы ырыата далбар хотун, саха сарын санаата далбар хотун. Саха сарын санаата далбар хотун. Илин кэлин кэбиһэрем, илин саҕах күлүмэ, ытарҕатын эминньэҕэ ый толбону дьиримэ. Кэнчэрилиир ыччаппыт кэскиллэрин кыһатан, кэрэ ыраас санаабыт кэхтэн биэрбэт ыратан. Чараҥ кылбаа хатыҥа далбар хотун, ыраас санаа аргыһа далбар хотун. Алгыс арылы ырыата далбар хотун, саха сарын санаата далбар хотун. Саха сарын санаата Сардаҥа Кини таптыыр таҥаһа Мандар ойуу сайдама Нарын намчы кэрэ куо Олоҥхоттон түстүҥ дуо Арыллатын быйаҥ дул Бу олоххо дьоллоох буол Чараҥ кылбаа хатыҥа далбар хотун Ыраас санаа аргыһа далбар хотун Алгыс арылы ырыата далбар хотун Саха сарын санаата далбар хотун Саха сарын санаата далбар хотун Тыл бэриллэр жюри председателигэр Саха сирин народнай поэтыгар Далбар Хотун сурунаал бастакы редакторыгар Наталья Ивановна Харлампьеваҕа. Үтүө киэһэнэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр, үтүө киэһэнэн бу улахан республика республика бүтүннүүтүгэр улахан суолталаах конкурска кыттыбыт далбар хотуттар. Бүгүн киэһэ дьүүллүүр сүбэ эһиги аскытын дамсайда, үлэҕит-хамнаскыт туһунан даҕаны интэриэһинэй кэпсээннэргитин барытын иһиттэ. Уонна түмүгэр бу кэрэ бэйэҕитин бу дьон-сэргэ иннигэр хайдах үлэ-хамнас кэнниттэн хайдах туттан-хаптан киэргэнэн тахсан кэлэргитин ону көрдөрдүгүт. Мин санаабар бу бүгүҥҥү күрэхтэһии, бүгүҥҥү конкурс саамай киһини долгутар түгэнэ дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, саха дьахтар таҥаралаах диибит биһиги. Ол саха дьахтар таҥаралааҕа биһиги итэҕэлбититтэн тахсар аан алахчын хотун айуум сурудаҕан иэйиэхсит айыыһыт оннооҕор байанайы дьахтар этэ дииллэр ди билигин ол курдук биһиги үҥэр сүктэр таҥараларбыт бары дьахталлар ол тоҕо оннук эбитин санаан көрдөххө бу ийэ курдук амарах дууһалаах аһыныгас кэрэни кэрэхсиир уонна бэйэтэ хаһан баҕарар күн курдук дьонугар-сэргэтигэр күндүркэйэн көстөр ийэ хотун буолуохтаах. Инньэ гынан мин бүгүн манна олорон эрэн эр дьоннор өссө үчүгэйдик этиэхтэрэ эбитэ буолуо. Олорон эрэн эһи кэрэҕититтэн, эһиги үлэһиккититтэн, эһиги сиэрдээх дьаһалларгытыттан үрдээҕин долгуйан олоробун. Уонна эһитини бу конкурска кыттыбыккытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу курдук биһиги республикабыт араас улуустарыттан сүүмэрдэнэн кэлбит далбар хотуттар күрэстэрин көрдүбүт. Бары даҕаны олус астындыбыт, сэргээтибит. Онтон билигин дьүүллүүр сүбэ сүбэлэһэригэр бириэмэтэ биэриэҕиҥ. Дьэрэ күндү доҕоттор, ханнык баҕар үтүө тэрээһин туга суох сатаан ааспатый? Кимэ суох сатаан ааспатый? Дьэрэ Хардана, билэҕин дуо? Режиссера, ыытааччыта. Оттон кинилэрэ суох эмиэ табыллыбата гынан буолуо гынан баран маннык курдук үтүө үчүгэй тэрээһин спонсордара суох табыллыбат доҕоттор. Долгутуулаах түгэн тосхойуор дили биһиги спонсордарбытын кытта билсиэххэйин. Дьэ ол курдук Белая гора компания. Водоканал акционерное общество. Виктори клиник. Киэргэ ювелирный маҕаһыын. Камелек сахалыы иһит хомуос маҕаһыына. Икура. Саха ынаҕа генофонднай тэрилтэ. Саха Республикатын дальнобойщиктарын ассоциацията. Россия ийэлэрэ Саха сиринээҕи салаата. Айар национальнай кинигэ кыһата. Аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар ассоциациялара. Ортопедия солунун ситимэ Ноте Бене. Зеленый рай сибэкки маҕаһыына. Копир техсервис компаниялар. Бары спонсордарбытыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Манната бүгүҥҥү спонсордарбытыгар өссө даҕаны маннык курдук үчүгэй үтүө тэрээһиннэри өйөөн диэн ыҥырабыт. Дьүүллүүр сүбэҕэ уустук сорук турбутун өйдүүбүт. Ол да буоллар күрэскэ хайаан даҕаны бастыҥнар биллиэхтээхтэр. Дьэрэ, Айыы Хотун аатын ким ылар эбитий? Номинацияны туттарар Водоканал генеральнай директора Анатолий Андреевич Кырдьаҕаахов. Марианна эйигин эҕэрдэлиибин. Айыы Хотун аата иҥэриллибитинэн. Марианна Савинова. Күндү доҕоттор, Айыы Хотун аата иҥэрилиннэ Марианна Савинова ытыс тыаһа. Күндү доҕоттор, чахчы даҕаны саха далбар хотуна, саха омугун аанньала. Күндү доҕоттор, Айыы Хотун номинациятыны туттарар Россия ийэлэрэ Саха сиринээҕи салалтатын салайааччыта Прокофья Петровна Борисова. Күндү бүгүн Үрүлэх республиканскай Далбар Хотун күрэхтэһии кыттыылаахтара эһигитини Россия ийэлэрин общественнай хамсааһын Саха сиринээх салаатын аатыттан ититик истинник эҕэрдэлиибин. Дин чахчы ийэ баар буолан, олох баар, ийэ баар буолан, таптал баар, ийэ баар буолан, кыайыы баар. Онон бүгүн бу биһи туохпутун туттарабыт. Сивцева Яна Ивановнаҕа Ийэ Хотун. Ийэ Хотун номинация хаһаайката Сивцева Яна. Ивановна. Байылыат Хотун номинацияны Виктори Клиник компания аттыттан туттарарыгар көрдөһүөҕүҥ жюри чилиэнин Айаал Амосовы. Күндү күрэх күндү көрөөччүлэр. Оттон ийэ диэн хас биирдии киһиэхэ күн күбэй ийэ, ийэ дойду, ийэ тыл. Туохтааҕар да күндү киһиэхэ ийэ буолар. Онтон мин хайдах гынаммын атын киһи ийэтин дьүүллүөхпүн сөбүй? Кини оҕотугар, кини астаабыт аһа күндүттэн күндү. Кини киниэхэ кэрэттэн кэрэ, кини намыын куолаһа, Кини биһи кырыатын ыллаабыт, кини ыадьан кыра кинини уоскуппут куолаһа нарынтан нарын. Отон кыдьык дьүлү сүбэҕэ ыарахан этэ. Батта, ол иһин буоллаана билигин Далбар Хотун, Байылыат Хотун диэн аат хаһайката Акулина Уваровская. Онон Виктори клиник аатыттан, э? Виктори клиниктер диэн буоллаҕына туохтар буоллаҕына? Аанньаллар. Өттө. Кына туһук үрүҥ халааттаах аанньаллар эйиэхэ бу наһаа үчүгэй сертификат биэрэллэр. Виктори клиник, онно ымыртыга туох эрэ наһаа үчүгэй сертификат, онно бу далбар хотун диэн диплом. Дьара доҕоттор, Хоһуун Хотун номинацияны туттарар аҕыйах ахсааннаах Хотугу норуоттар ассоциацияларын солбуйааччы президена Ольга Федоровна Тимофеева Терешкина. Здравствуйте, участницы дорогие наши. От имени Ассоциации «Долган» коренных малочисленных народов Севера Республики Саха-Якутия мы бы хотели вручить наш сертификат нашей дорогой Ирине, поблагодарить ее за это участие. На самом деле наши хрупкие и нежные женщины Севера отличаются очень сильным характером. И мы исполнили пожелание нашей Ирины и приобрели ей бензогенератор. Дьэ доҕоттор, Хоһуун Хотун номинацияны сүктэ Ирина Христофорова уонна наһаа үчүгэй генератор. Салгыы Талба Хотун номинацияны Икура тэрилтэ аатыттан туттарарыгар көрдөһөбүт. Жюри чилиэнин 2021 сыллааҕы Далбар Хотуну Сардаана Семеновна Атаковаҕа. Торолуйа устар үрэх тардыылаах толуу-мааны дьоннордоох Томпо оройуонун сириттэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуох. Бу күрэскэ кыттар сүрдээх улахан суолталаах, эппиэтинэстээх. Онон бүгүн кыттааччыларга итиитик истиҥник эҕэрдэлээн тураммын, Икура тэрилтэ аатыттан Талба Хотун номинацияны Саргылана Рожинаҕа туттарарбын көҥүллээх. Саргылана Рожина! Талба Хотун! Мааны Хотун номинацияны туттарар Киэргэ компания директора Галина уонна Александр Павловтар. Күндү жюри, күндү Далбар Хотун конкурс кыттыылаахтара. Биһи Киэргэ Юлина фирма аатыттан иһитини барыгытын манны улахан суолталаах конкурс буолбутунан эҕэрдэлиибит. Уонна бу билигин иһитини бу далбар саха чахчы далбар хотуннара кэлэҥҥит бу хорсун санаалаах баай уопуттаах бардыгар дэгиттэр талааннаах дьон буолаҥҥыт манна кыттыбыккытыттан биһи үөрэбит уонна сөҕөбүт. Онон биһи бүгүн эйиэхэ отун номинациябыт аты кимете мааны дал эр мааны хотун номинацияга бу бир Снежана Чемизова. Мааны хотун Снежана Чемизова. Мааны хотун Дьэ кырдьык даҕаны мааны далбар хотуҥа Снежана Чемизоваҕа олус үчүгэй бэлэх туттарылынна Киэргэ ювелирнай компаниятыттан. Галинаҕа уонна Александр Павловтарга итии истиҥ барҕа махталбытын тиэрдэбит. Уран хотун номинацияны Көмүлүөх компания генеральный директора Ольга Григорьевна Григорьеваҕа туттарарыгар ыҥырабыт. Үтүө мааны киэһэ буолуохтун барыгытыгар уонна бу бүгүҥҥү саамай кэрэттэн кэрэ чаҕылхай кыргыттарбытыгар, далбар хотуттарбытыгар. Биһиги бүгүн көрдүбүт хайдахтаах курдук сахабыт сирэ баайын биһиги далбар хотуттарбытынан. Ол курдук иллээх-эйэлээх ыал, улахан киэҥ хаһаайыстыба, уран тарбах, минньигэс ас бу барыта биһиги кыайыылаахтарбыт. Бу көрөн турар далбар хотуттарбыт кинилэр бары кыайыылаахтар буолаллар. Мин үөрэн-көтөн туран бу саха сайдам санаалаах дьонуттан итиитик истиҥник эҕэрдэни тиэрдэн туран уонна бу Далбар Хотун сурунаал хас биирдии кэрэ аҥары бу курдук киэҥ нэлэмэн куйаарга аатырдарыгар, биллэрэригэр, көрдөрөрүгэр истиҥник махтаныам этэ. Уонна бу биһиги далбар хотуттарбыт биһиэхэ барыбытыгар, хас биирдиибитигэр улахан холобур буолаллар оҕо иитиитигэр хайдах курдук бу сахалыы тыыны оҕолорбутугар иҥэрэрбитигэр инньэ гынан эһиэхэ халлаантан сиргэ тиийэ махтал уонна таптал буолуохтун. Уонна бу бүгүҥҥү Уран Хотун диэн номинация хаһаайкатынан буолар Прасковья Федорова. Прасковья Федорова. Эҕэрдэ Прасковья Федороваҕа уонна Ольга Григорьевнаҕа махтал. Айар Хотун номинацияны туттарар Саха Республикатын дальнобойщиктарын ассоциациятын салайааччыта Евдокия Кимовна Дьячковская. Бүгүҥҥү Далбар Хотун конкурс кыттыылаахтарын итистигник эҕэрдэлиибин. Уонна Айар Хотун номинация хаһаайкатынан буолла Антонова Валентина Савичнаны Дальнобойщиктар ассоциацияларын ааттарыттан Вион тыһыынчалаах сертификат ювелирная фирматтан. Бэлэхтиирбитин көҥүлэ. Эҕэрдэ Валентина Савичнаҕа. Валентина Антонова, Айар Хотун. Сайдам Хотун номинацияны туттарар Саха ынаҕа тэрилтэ директорын солбуйааччы Василий Тимофеевич Лукин. Үтүө кэһэннэн убастабыллаах жюри, убастабыллаах бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Мин эһигини Саха ынаҕа генофонднай тэрилтэ аатыттан бу 14 республиканскай Далбар Хотун журнал уонна НВК компания кыттыгастаах бастакы проектара үчүгэйдик, ситиһилээхтик ааспытынан ититик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Оттон биһи бу бүгүн көрдүбүт сүрдээх тыҥааһыннаах, сүрдээх көхтөөх, сүрдээх активнай биһиги далбар хотуннарбыт күрэхтэрин. Кирдик даҕаны биһи бу саха дьоно, эр дьоннор, саха норуота бу маннык кэрэ далбар хотуннаахпытыттан, маннык биһиги кэрэ дьахталлардаахпытыттан, кинилэр хатабылларыттан, кинилэр кырыһыбайдарыттан, кинилэр кэрэлэриттэн биһиги үрдээҕин астынабыт. Онон мин бу биһи компания Саха ынаҕа генофонднай тэрилтэ аатыттан өссө төгүл бүгүҥҥү тэрээһин ситиһилээхтик ааспытынан итиитик истиҥҥэ эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Уонна ону этэн турааран Сайдам Хотун номинация хаһаайкатынан буолбут Марианна Рожинаҕа биһиги тэрилтэ атыттан бу саха дьонун биир баайа биһиги өбүгэлэрбиттэн кэлбит баайбыт саха ынаҕын ньирэйинэн сертификатын эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Марианна Рожина, Сайдам Хотун. Капир техсервис компания аатыттан бириис туттарар Нам улууһун бастакы солбуйааччыта Юрий Дьяконов. Үтө күнүнэн убаастабыллаах Сахабыт сирин далбар хотуттара бүгүҥҥү бу күрэс тэрийээччилэрэ, күндү көрөөччүлэр, эһигини барыгытын 14 төгүлүн ыытыллыбыт Далбар Хотун республикатааҕы күрэх үрдүк таһымҥа уонна ситиһиилээхтик түмүктэммитинэн Нам улууһун аҕа баһылыгын Юрий Никентьевич Слепцов, Копир Техсервис генеральнай директора Александр Тарасевич Никифоров аатыттан ититик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллэ. Чахчы даҕаны дьүүллүүр сүбэҕэ бүгүн ыарахан буолла. Онуттан бу биһиги кэрэ аҥардарбыт, далбар хотуттарбыт бииртэн биир үчүгэй тахсан бэйэтин көрдөрөн, онуттан биһиги Наммыт улууһун чиэһин көмүскээбит Марьяна Дмитриевнабытыгар кини кэргэнэ Егор Елисеевич одноклассника Александр Тарасевич генеральный спонсорбыт бу туруорбут бирииһин уонна улуус баһылыга аатыттан сертификат уонна чибэкки дьөрбөтүн туттарарбытын көҥүллэ. Дьара доҕоттор, күрэспит саамай долгутуулаах түгэнэ дьэ үүннэ. Саха сирин далбар хотуна үрдүк ааты ким сүкпүтүн субу хибилигин билиэхпит. Күрэспит үгэс буолбут тутаах бирииһин Белая гора тэрилтэ туруорбут тыраахтарын туттарар Саха бэчээт генеральнай директора Нюргуяна Михайловна Стручкова. Далбар сурунаалы тэрийэн таһаарааччы Саха бэчээт холбоһуктаах медиа компания аатыттан бука барыгытын истиитик истиник эҕэрдэлиибин. Бука барыгытыгар кыттааччыларга, өйөөччүлэргэ, дьүүллүүр сүбэҕэ көрдөрөр иһитиннэрэр компания улахан махталбытын тиэрдэбит. Уонна бу биһиги далбар хотуттарбыт сирэйдэриттэн, кинилэр сирэйдэринэн хаха сирин далбар хотуттарыгар барыларыгар бу эһиги биһиги төрүт үгэстэрбитин, төрөөбүт тылбытын, сиэрбитин-туоммутун тута сылдьааччылар, тарҕатааччылар уонна кэскил көлүөнэҕэ тиэрдээччилэр баргы баргыт тухары саха аймаҕа, саха омуга силгилии туруоҕа. Мин бүгүн бары бииргэ буолуохайын, биһиги санаабытын, үөрүүбүтүн, кыһалҕабытын тэҥҥэ биһиги сурунаалбытыгар кэлэҥҥит тибгэ үлэстиэхэйин, түмсүөхайын диэн бииргэ булуоҕун диэн ыҥырабын. Уонна билигин биһи күрэхпит үрүн бирииһин, кыайыылааҕын биллэрэрбин көҥүллээн. Далбар хотун 2000 бүтүт ааты сүктэ Саргылана Афанасьевна Рожина. Саргылана Рожина, Далбар хотун 2000 сүрбэти. Эҕэрдэлэр кэлиэххин, күндү доҕоттор! Убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ, убаастабыллаах ыалдьааччылар, убаастабыллаах кыттааччылар, кэрэ куолар, далбар хотуттар. Наһаа долгуйдум, махтанабын. Биһиги бу хаста ыйдаах үлэбитин үрдүктүк сыаналааҥҥыт, маннык үрдүк аакка тиксибиппэр махтанабын. Баҕарабын эһиэхэ барыгытыгар доруобуйаны, дьоллоох ийэлээх, иллээх олоҕу. Күндү көрөөччүлэр, сарыал кыыһаан тахсарыныы, сайаҕас санаа үксээтин, күлүм күннүү сылаас мичээр тулаҕатын сырдаттын.